Oke bosku, sudah sampai pelabuhan. Tadi perjalanan lumayan. Kita nyebrang sama Mbak Drun, sama Adi, Om Badrun dan kawan-kawan. Laburan ini bosku, sama Madi OZ, Mama Oza, Badrun. Jemputan kita bosku. Begini baru mau minum bubarkan lagi. Nggak boleh, ke warung harus bungkus aja. Iya, bawa pulang ya. Bawa pulang. Ya. Something to hold on to. Besarnya Madi. Ini besar sini lewat. Putih aja. Ada yang besar. Sini aja kita dulu. Baru aja lewat. Iya. Iya. Mantap men. Bosku, mantap. Di sini aja deh tadi tuh.
sedang nih. Tuh. Bosku, mantap, mantap. Oh, enggak usah bawahnya. Besar itu. Ya, strike Madi. Lihat. Buat yang babon. Babon itu besar. Jangan kuat betul. Kecil ya. Baby bosku, rilis aja. Sebenarnya sih disaranin angkut semua, tapi kecil betul. Biar kakapnya berkembang di tambak sini bosku. Kita nyari yang sekiloan. Iya, lumayan bosku. Wih, babon. Iya. Babon bosku. Bosku. Babon. 1,5 kiloan.